nitwa Scott Joriji, ndi umunyarwanda utuye mu karere ka Kigali, umurenge wa Kigali, umudugudu wa Kigali, isibo y'Inyamasheke. Ngiye kubagezaho imigani migufi. Shotora ingagi uzabona ubwitonzi bwayo. Nta sugi iba mu nzu y'ibyariro maternité. Umugore uhora atekerezaho umugabo we ari ni umupfapfa gusa. Umwana yakina n'amabere ya nyina, ariko ntiyakina n'ubugabo bwa se. Ujya koga mu maso ntahera ku birenge. Intebe niyo imenya uwasuze. Abagira iyo bajya baragenda, ubwenge buza ubujiji buhise. Abasangira ubusa bitana ibisambo. Abagiye inama Imana irabasanga. Uri gusigikiye ararusoma, akebo kajya iwamugarura. Nawe urya inzira nibwira umugenzi, ntawe urya nka nyirayo. Umwana avayo n'umwana ajyayo. Ifu nibagana ubucuti n'akarenge. Rucira mukaso agatwara nyoko. Akamwana nikameneka ni nyina w'umuntu. Umuheto mutindi ushibukana nyirawo. Urugo urugendwa. Iby'abapfu biribwa n'abapfumu. Ubugabo si ubutumbi. Wibahetse ababwiriza mu mugongo. Bakiranye ntibahishanya. Aho umwami yahase amata, nibo bamwimye amatwi. Habwirwa benshi akumva beneyo. Bakayimbwa impanuka ihiye. Agahanga k'umugabo gahuma katavuze. Nta bihanga bibiri mu nkono imwe. Amavuta y'umugabo namuraye ku mubiri. Umutima muhanano niwuzura igituza. Ndeke bihore yasangiye n'umazi bye. Aho uniga muhasanga umuhogo. Aho umukecuru atoye uruhindu ahita uruganda. Aho kwerekana inkongoro bakwerekana uwo yereze. Aharaye inzara haramuka inzigo. Ahari amahoro umuhoro urogosha. Aho inkuba yerekeye niho ibicu bijya. Murakaze kutwumva. Njyewe ndi Scott, umunyarwanda Scott Joriji.